Lăng găp djuai ƀôn sang, hŏng ba jeo. Ƀôn ăt lăng anai, Yuan sơnai, Yuan ngă kơđai anai. Sĭ 30 mét lăn vườn. Sĭ kơ ñu 30 mét lăn vườn. Ăn ƀiă tơk tơk pơ ngân hàng. Ñu mrô kâo 440 triệu, ơng ta lăng ta mă lăn hma, wăt lăn hma či nguač anai. Lăng lăm ƀôn sang ah. Găp djuai lip hŏng thŏng lăng sơnai Yuan ngă kơđai anai. Hơjă ta pư̆ mơnư̆, ta pư̆ čih mơnư̆ ƀơi hma pâo. Hma anai lĕ mơ̆ liên quan anai pâo mơ̆ sĭ ôh kơ ta. Kơ ta lăng lĕ mă čar ta pư̆ čih wăt lăn hma. Tơ lăn vườn liên quan sĭ 30 mét kơ ñu wơ̆n ka brơi prăk đu mă. Em plư hĕ pâo, pâo tơ mlŭk mgum, thâo hră mơar ôh. Ñu iâu pâo, lĕ ngă nư công chứng, nư công chứng čơ. Ñu pâo thâo hră mơar lăm mlŭk mgu năk đai pâo ơi. Lĕ Yuan plư. Nư công chứng čơ, nă, lăn vườn anŭn. Kơ ta thâo mă čih wăt lăn hma sĭ hĕ arăng čih wăt lăn hma anai. Thế anai čar pư̆ tơl pư̆ ăn. Nêu công an phŏn lĕ brơi pư̆ công an, ngăn cản brơi pư̆ ñu lĕ. Kơ ta rĭm nem anai lŏ eo. Lŏ eo lĕ brơi Yuan lĕ pư̆ lŏ ê. Đư lăn hma anai, năk mơ̆ liên quan mơ̆ sĭ lăn hma kơ anai. Lăn vườn anai sĭ 30 mét lăn vườn tê. Lăng lă sĕ Yuan ngă kơđai tê, phŏng thâo wĕ, lăng ai thâo wĕ đa hră mơar anai tê, lăng pap năk đai ƀun anăp ñu tŭk tip pơ Việt Nam anai, lăng lă wĕ. Sơnai lă Yuan tơk ngă kơđai pâo, tơk juă đai pâo anai. Lĕ phŏng thâo đa hră mơar lăng lăng, ai ru chia sẻ rê đa djŏ mă hĕ Yuan ngă sơnai anai, hĕ sĭ lăn vườn, mă čih wăt lăn hma anai. Lăng pư̆ lă tơl pư̆ ăn ča pư̆ čih hĕ pơk hma pâo. Brơi pâo lŏ ngă ôh. Lăn pâo brơi pâo lŏ čŏk mă wĭt mă mă lăn pâo. Phŏng ñu blơi lăn pâo prăk ñu brơi, blơi ka đu mă ñu brơi kơ ta. Ăng lăng lăng phŏng ƀôn sang, ai thâo wĕ đa hră mơar đa anai tê. Ai ru lĕ lăng chia sẻ đa ƀing lĕ wĭt lăng sĕ kiu ngă hră hăng Yuan anai. Công an brơi nêu hrơi lĕ, lĕ brơi pư̆ ñu lĕ phŏng pâo Yuan anai. Kơ ta anai Yuan lŏ nơm tôm hăng ñu ưm anai. Tlam ñu lĕ eo mê lĕ, lĕ brơi Yuan pư̆ ê hma anai. Kơ ta hma anai mê mơ̆ sĭ hma, mê sĭ lăn vườn. 30 mét lăn vườn đĕč mê sĭ. Mê sĭ 30 mét lăn vườn lĕ prăk kơ lĕ 990 triệu ñu brơi mă kơ mê ñu nao rút bê mă bê ngân hàng lĕ 450 triệu ñu mrô brơi kơ mê. Kơ ta ñu mă wăt lăn hma mê tŭm hai tlao ñu mă lăn hma mê. Lăng djŏ mă hĕ Yuan tơk rông đai tê sơnai hĕ. Lăng đa ƀôn sang ai chia sẻ rê đa. Sơnai Yuan ngă kơđai pâo. Thâo mă lăn đa čih kơ anai, đất đang tranh chấp kơ ta phŏng ñu kơ hrơi blơi mă, kơ hrơi, kơ ča mă mă lăn. Brơi hrơi thuê mơnuih mă ai, brơi hrơi không chế pâo. Brơi kĕ hma anai, ta hma anai ñu hma ñu lĕ hma pâo. Pâo, ñu pâo sĭ kơ ñu lĕ hma anai, pâo tê pâo sĭ vườn pâo sĭ. Kơ ta mă čih wăt lăn hma, lăng, ča pư̆ wăt tơl lĕ đa pư̆ hma pâo. Ê, chia sẻ rê lu đa brơi phŏng arăng lăng hŏ, djŏ mă hĕ phŏng khua Việt Nam anai rông năk đai tê sơnai hŏ, tơk juă mă ai hŏ. Ča dăp lăn la, ča dăp trăng hlao sa pô mă tơh prăk kĭn ka mơ̆ brơi mă. Năk sĭ kơ pă 30 mét ăt ka brơi prăk mă. Kơ ta ča mă wăt lăn hma pâo mă kơ phŏng ñu čih hĕ lăn hma pâo. Lă pâo čih kơ anai đất đang tranh chấp, ăt kơ hrơi mă mă kơ ngă hrơi blơi mă. Nim plư tian. Lĕ kơ pâo mơ̆ quen lĕ kơ pâo. Lăn anai mơ̆ arăng thâo lĕ mơ̆ quen. Mă pâo tê lăn nơ̆ng đưm đă. Nuk, e tuôn mă mă pâo tê lĕ pâo tê lăn pâo. Pâo tê mơnuih bản địa pâo đứng vững snăk anai pâo bruă pâo hma pâo tơk mă. Ai ru rê đa, chia sẻ rê đa, tŭ anai, mă video kơ anai hŏ. Brơi phŏng ngoài quốc, rê brơi lăng rê đa. Sơnai Yuan tơk rông đai, tơk juă đai, tê ča mă lăn lam tah klah sa pô prăk ka brơi mă. Sơnai ngă kơ phŏng anăp ñu ƀun rin, yua mơ̆ nư kơ ngân hàng mă. Mê kơ ča sĭ hă 30 mét lăn. Kơ ta ča mă, mă čih wăt hma lăn la mă čih hă, năk mơ̆ liên quan ăt mă mă. Lăng Yuan ngă, snei Yuan ngă anai, rông lăn anăk đai pô anai. Anai, anai, anai. Anai, bưa tơl, bưa hư, čơpư̆ čih hma pô, pô mơsĭ ôh kơ ta hma anai. Kơ ta rơmă čih. Lĕ kơ pô soh nao công chứng ñu pô thâo lĕ nao công chứng, ñu lĕ công chứng nao pô sĭ ăn. Ƀiă pô lĕ dŏ pơ ngân hàng tal ƀiă pô. Ka rut ta ƀiă ñu iâu nao công chứng. Snei Yuan ngă kơ đai anai, tơjuă đai anai. Pô tơ anăp ñơi nư klĕ, pô sĭ, čăm sĭ rơ nư kơ phung ñu, plư čih lăn la. Mă čih lăn la pô. Công an brơi lĕ hrơi lĕ, brơi pư̆ ôh ñu lĕ, lăn anai. Đăm anai lĕ Yuan nêu kơ ñu lĕ, lu lĕ kơ Yuan, brơi Yuan pư̆ em anai. Lăng snei Yuan ngă kơ đai pô anai. Bưa tơl, bưa mơčhe, čang rơbư̆, không čĕ pô. Ta lăn kơ mơ̆ liên quan lăn kơ anai. Prăng lĕ ră kơ pô soh, soh pô, soh pô công chứng lĕ pô tơ nuih mlŭk mgu, anăk đai. Ñu pô thâo hrăm ar siăng phung ñu lĕ. Ñu pô mŭ prăk nup pô hrăm hră. Ñu phung ñu mtâo hĕ pô lĕ pô thâo sră siăng phung ñu. Thực lĕ kơ pô soh, soh hĕ pô. Mni lừa đảo tơ mơ̆ mă ôh mni ăn, tơkrông ê mni ăn. Snei Yuan rông anăk đai pô anai.